Yunzomon kala akимдиги кар жаготун болсун бир нече күн болун билди. Синоптиктер өздөрүнүн прогнозун берди. Биринчи кар уже жауды. Onu sizler tazarttındır. Benim sekesinçe, bunlarda cahdayda kalay ştap bulmayın. Ştap yok degen zat, o kalan jumusun jüyelgü yok degen zat. Kazı sizin sözünüzden ben sonu bayka oturum. Karışın, audanların barlığında ştabı var, jumus de batırın. Jumusunu uyumdastırıp koyan. A kalan akımın ştabı yok. Erkim özün isteytin jumusun bülü görüp koyun benim jolamanım. Ekinci, halk ben karım katınas. Jana atrau jarıp kaytkan mesele, kalağa da katınastı. Ne call center, ne baskalar jawap bermeydi. Uaktı men akbarat berip turu kerek. Түсінбейдіміз, халық түсініп отыр. Шо, бір айлық нормадан астам қар жауған, бана электр желісі сияқты, бір сағаттан кейін қосылады, екі сағаттан кейін қосылады. На бригада жұмыс істеп отыр деген. Олар өзі көріп, естігеннен кейін, өздері біліп айтып отырады, ә, біздің мәселемізбен айналысып отыр екен ғой. Екіншісі, ауылдық округтердің әкімдері не істейді? Ауылдық округтердің әкімінің жұмысын көрген жоқпын. Қайда ол әкімдер? Барлығына кеше өзінің техникаларын, тракторларын алып бердің, қайда олар? По крайней мере, ауылдық округтің ішіндегі, мысалға, негізгі көшелерді тазартуға күштері жететін болар. Өздерінің ойларына келгенсек, бастарын бұғып жатыр. Е, ғана техникада, бәрі де қалада. Берім жолманы, штабыңыз құрыңыз, алгоритм жасақтаңыз. Мен сізге мұны бір жұма уақыт берем. Егер болмаса, мен де тиісті шешім қабылдаймын. Дисциплинарлық, ел кадрлық.